Sa Good Vibes, mga imbensyon sa mga estudyante kag alumni sang TUP Visayas ginbida sa Technology Convention. Isa na diri ang robotic arm nga pwede magamit sa crane para computer na ang mapagiho. May report si Romeo Subaldo. Ini ang SCARA robotic arm. Pwede magamit ang ining technology sa mga crane. Imbis nga manumano ang pagpagiho sa arm, computer na ang mapagiho sini. Ini ang project sa sini nga grupo sa mga mechatronics engineering ng mga estudyante sa Technological University of the Philippines, Visayas Campus. Do parehas mga crane blaster raw. Mga cranes. Oo, mga gakwat kasi ang ano. Dapat may ano man sa mo. May. May do and the figure daw. So meaning, imbis nga magmano-mano drive sa crane, Oo. pwede sa computer Mga na gamitin computer, ka oo. magpag-iyo sa iya. 3 ka bulan antes ini nila na human. Budlay mo sa saya kay may mga part di nga mag-print kapag itbula. Once nga magsala ka print ng mabak to zero gid sa. So ang mga print nga mga parts nga gipang print series may mga kalawigon ni mga tag 1 hour, 2 hours. Okay. So kung do ka budlay blaster. Kay kung once magsala ka ti back to zero ka naman eh. But eventually natapos gid siya. Natapos siya within 3 months. Ang ini naman nga vase na human pinaagi sa 3D printer. Ginamelt sa machine ang plastic para maporma ang 3-dimensional nga object. Ginaamat-amat print layer by layer. Ang ini naman nga technology sarang magamit sa mga projects sa mga engineering students o kung sa mga mechanisms sa mga machines. Ang mga prototypes sa mga businesses ang sarang man ma-print diri. Iyan naman inisang Axofobs nga company. Alumnus ng TUP ang general manager nga si Harold Aycocho. Printers natin is damo-damo siya application. First of all, sa engineering, ang ilang thesis, kaya ang mga enclosures, ang ilang mga boxes, ang electronics, pwede ganun sa ma-apply. Then, mechanism sa machines. Ang in other sector naman, like for example, sa business, ang ilang prototypes, pwede nila may mo rapid ang ilang nga mga products. Kung need nila something na may imagine sila, need nila tangible na object, pwede nila ma-print na yun sa dire. Sunod sa campus director ng TUP Visayas nga si Eric Maluoy, tinutuyo sa sining nga technology convention kada tuig nga matagaan sang solusyon ang problema sa nagkalain-lain nga mga sektor. Ang solusyon lang sa mga problema para sa mga gagmayang sector, community. Subong ang mga nag-attend ang researcher. These are student researcher, these are engineering, these are technology students na pwede ka pamati isang pain points sa mga ibang sector na course. They can have research. May mga speakers halin sa nagkalain nga sektor para ma-inspire ang mga estudyante. Kag, nagpirmahanay sa Memorandum of Agreement para sa ila sining mga partner industries. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kagita naga-shout out